Hello, good morning, jotono phung kaham. Khaklai jotono kaham kaham tongbaina hwnwi. Hwnkhe tei kaisa video kwtalno twi, teisa malai phiyokha nang bai teisa, ani tinini kwtal din. Dinni ani somoi mane din charya bahai khe chole, norokno phunuknai ani tak dino tongma tongma wngnai. Hwnkhe video no chesa nai tongdi kwrwngwi. Hwnkhe tak ang phunuk tongo bwskango tei tongma tongma ma khainai kwbangma dino. Hwnkhe chesa nai tongdi kwrwngwi. Hostel o tongma tongma samung manage ma khai, maintain ma khai. Ang jotono phunuknai nono, norokno bujikha. Ang to as a mane warden tongo tabuk hwnkhe samung kwbangma no phaio. Hwnkhe tongma tongma ma khai, tongma tongma ma so norok nuknai, video bai kwrwng nai tongdi. Tabuk borokni hostel attendance, mane student rokni phai siri bachagwi prayer ma khai, boni pore chwng bono borokni attendance ma nago ta, hwnkhe tabuk borokno boni bumung ma swigranai. Nokno phunuknai ani activity dino tongma tongma ma khai. Oro bumung list ma khaigarnai kha ang. Tabuk swi phunuknai nokno bahai khe swi. Elam tei ma swi. Attendance ma nang ta borokni. Hwnkhe tak to September to paijak. Hwnkhe tak October mas ni ma swinai kota. Ayang tio ata October mas ni ma chengranai. Ayang tio ata October mas ni ma chengranai. Hwnkhe kisa swigrano boni pore malai phai bumung swi phai hai. Class wise UKG 1, 2, 3, 4, 5, 7 jora tong class. Aro 5, 6, 7. Tak bumung swi phai ha, tabuk hwnkhe line ma rok no line kwchwk kwchwk line ma swinai. Line swigrani line kolok kolok khe ma swinai oro. Mane 1, 2, 3, 4 the monthly ta je mas paimani. Mane 30 days khe paiya diba hwnkhe 1, 2, 3 swinani bagwi line ma swinai aro jaga. Hwnkhe ang line swigrani friend. Hwnkhe guys, naidi, omtwi khe ma swnam ta bumung khe hai khe line khe class wise bumung ma swi. Omtwi khe date ma swi khe 30. 1 silai khe 30 tak ma swi khe hwnkhe oro attendance present absent ma rwngo ta. Yang baisa khe paigarna tak tei baisa tongkho. Asa sirik. Sorry. Asa sirikjak kho. Hwnkhe tabuk hwnkhe rik pailaha. Yang digi bo. Yang bo rik pailaha, yang bo rik pailaha. Khana chingkhe start khaisinai. Borokno attendance nagani bagwi. Daily routine cholisinai khana chiming. Morning time bachani. Hwnkhe tei prayer khlaigani. Tabuk hwnkhe chwrairok jotono breakfast khaina thangjak. Room pura khali wngthaha. Room pura khali, tabuk thanglaijak borok mai chagani bagwi. Oro mwtai photo rok tongo. Mwtai rok chwng sati rok soklaio. Tak phaidrok ba sap sutra khlaijak sokjak chati rok ta. Hwnkhe tabuk ang bo breakfast khaina thangsinai, borok bai baksano breakfast rok ma khai, mane mai rok ma chao ta, chwrai rok bai baksano, mane time table follow ma khlai ang bo, mane as a warden no teacher khai tong ta ang oro. Hwnkhe ang mai chanai tabuk thangwi, mai chaigra, phatar pura satung tung tung. Bidi bai kwrwng nai tong ang tabuk thang tongo. Mai chagani kitchen o. Borok tini khe mai bai moso kelwa, moso beng ma chanai. Daily change wngo routine. Yang khe chwla yang khe bwrwi rok. Bo khe nokni mui tongmani chai tong tak porjonto. ए, खराब नहीं हुआ क्या अभी तक? हाँ? खराब नहीं हुआ अभी तक? Badu baigra आ रहा है क्या, देखो। Badu baigra. Mo shooting kaisa laga? अच्छा नहीं है? अच्छा है ना? Tini khe borok moso dengwi mai ma chasnai. Finally, ang tabuk mai rok chawi phaiha room o. Tak phai sopai doro. Guys, tei kaisa video kwtal no twi joto bai no malai phisinai nirok bai. Hinkhe tini ni bagwi aswkno sinai, tei kaisa video no twi malai phisinai. Tata, bye bye jotono.